Sõbrad, suvel kingiti mulle elektriline tõukeratas ja öeldi seda, et kui ma sellega sõidan Toompeale, siis kinkijad söövad oma mütsi ära. Pange tähele, alustan oma teekonda Toompeale ja vaatame, milliseks tegelikult kujunevad Tallinna teed, on nad läbitavad või mitte. Hakkame sõitma! Tõstaks käed üles ja lehvitaks teile, aga see oleks liiga ohtlik liiklusele, nii et niisugust asja ei tohi teha. Nii, püüame inimestest üle, täpselt üles ümber saada, vaatame, kas jäävad nemad ellu ja mina ellu. Kõik jäid ilusti ellu. Selle esimesed 2 kilomeetrit on läbitud, päris hea tunne on, päris hea tunne on. No tere tulemas teelõikudele, mis ei ole kõige ohutumad. Vahepeal oli ikka päris kuumaastik, ei saa salata. Nii, me oleme täpselt poole peal. 5 kilomeetrit oleme ära sõitnud, 5 kilomeetrit on veel jäänud. Ilusti loomaaja juures, ilusti on läinud siia maani. Enam vähem igal pool on kergliiklusteed. Vahepeal oli selline 0,5 kilomeetrit, natukene jama ütleksime. Aga kõik seisab veel ees. Kesklinn, kohe vaatame, kuidas see hakkab meil toimima selle elektritõukerattaga. Aga ma teen ära seda. Oi. Nüüd on nii, et me oleme ära sõitnud kuskil 2/3 hetke siis kilometraažist. 10 kilomeetrit oli, ma arvan, 1/7 on ära sõitud, 3 on veel jäänud. Aga nüüd tuleb kõige raskem 3. Tihe liiklus, ristmikud ja nii edasi. Vaatame, kuidas hellu jään. Ja see oli tõus, selle asja nimi oli tõus. Natuke võttis nüüd aega, mõned meetrid tuli ka jala käia. Aga me ei ole väga kaugel enam, jäänud on veel mõned meetrid ja lähme nüüd, tõus on läbi. Nii, head sõbrad! Lühidalt kokkuvõttes tegelikult on midagi öelda, on väga palju turvalisi kergliiklusteid. Jah, on mõned kilomeetrid natukene raskusi, aga kokkuvõttes võib öelda, et on täiesti sõidetav. Ja mis kindlasti kõige olulisem on, et sõbrad, need, kes kinkisid mulle selle elektritõuksi, ärge unustage, müts on vaja nüüd ära süüa. Me oleme jõudnud ilusti Riigikogu juurde. Palun vaadata!